Yannāmanantānādinnā nāmanāno vinissare natto mama sarīrato, nayaṃ bhūte ñāṇasamuddagocarā. Tathāyate ñāyassa taṃ bhaṇāma vo. သော pattadesanaṃ ñeyyassa hi garosameyyadullabhaṃ ရသောကြောင့် သူတော်ကောင်းတို့ Yaṃ pattanaṃ အကြင်ပဋ္ဌာန်းတွင်ကို တရားဒေသနာတော်ကြီးကို Sammāsantattha နဝရရောင်စိန် ရတနာကရနန်းရွှေဝဲ သိမ်မွေ့သောဉာဏ်စက္ကူဖြင့် ကြည့်ရှုဆုံးဖြတ် သုံးသပ်တော်မူပေထသော Satthu satthā devamanussānaṃ ဂုဏ်တော်စံတို့ မိုးယံဘဝလွှမ်းကျော်တတ်သာ စကြာစည်တော်စိတ်နေကျော်၏ Sarīrato ရွှေရောင်လုံးလျော မြတ်ကိုယ်တော်မှ ပပါ ရောင်တော်ခြောက်သွယ် ပန်းနွယ်ပန်းညွန့်တို့သည် Samantato တိသဝိညာဉ် နတ်စပ်ရသေ့သာ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ Vinissare စက္ကဝဠာလုံးခန့် အထက်ဆန္ဒပြည့်လျက် အဆက်တည်း ရှက်ကူး၍ ကိုမျိုးထွက်ကြတော်မူကြကုန်၏။ Nayaṃ bhūte နယသင်္ခါရ နာမ ချီးကျူးမည်သူလည်းရှိပေထသော Ñāṇasamuddagosaraṃ ဉာဏသင်္ခါရ ဂုဏ်လျံဘာသာ သဗ္ဗညုတဉာဏ်တို့၏ gosaraṃ ကမ္မတ ကျက်စားရာလည်းဖြစ်ပေထသော Taṃ paṭṭhānaṃ ထိုပဋ္ဌာန်းတွင်ကို အဘိဓမ္မာတရားတော်ကို Tatthāyassa စက္ကဝံမင်းများ မင်းတရား၏ ပတ္တမြားရတနာကဲ့ပမာလျှင် ရောင်ဝါရှိန်လျက် သရဓာတ်ဖြင့်၎င်း Paññāyassa ဓမ္မစတ္တိ ချက်တိုင်းထိအောင် သိပန်မျိုးဉာဏ်ရည်မျိုးဖြင့်၎င်း Bhaṇāma ပြီးပြင်းပြသာ ရွတ်ပွားကြပါစို့။ Bhaṇāma အနန္တနရာ သမန္တာခေါ်မှန် မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းဆန်းစည်ပျာ ကြည်သဒ္ဓါဖြင့် ပြမတာညွှန်ထားကြ၍ ဗောဓိဉာဏ် ရင်သန်ထွားလောက်အောင် ရွတ်ပွားသရေလဲကြပါကုန်စို့။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu, hetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gaṇhāyana ghanaviññāṇadhātuyā taṇhapaññudakadessadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasanāyana jivhāviññāṇadhātuyā taṇhapaññudakadessadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyana kāyaviññāṇadhātuyā taṇhapaññudakadessadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyana saddāyana gandhāyana rasāyana phoṭṭhabbāyana manodhātuyā taṇhapaññudakadessadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṇhapaññudakadessadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chanādhipati chānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ byākarānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ pamāṇaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākaraṇā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ pamāṇaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayo ti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākaraṇaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikāre nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo, kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Oghatiṇṇi nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Niddeyapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamañña niddeyapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña niddeyapaccayena paccayo. Oghatiṇṇi nāmarūpaṃ aññamañña niddeyapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Cakkhāyānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Sotāyānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Ghānāyānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Jivhāyānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Kāyāyānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niddeyapaccayena paccayo. Upaniddeyapaccayoti purimaṃ purimaṃ kusalādhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimmānaṃ pacchimmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upaniddeyapaccayena paccayo. Uthubhojanampi upaniddeyapaccayena paccayo. Puggalopi upaniddeyapaccayena paccayo. Senāsanampi upaniddeyapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. စိဝရတံ စိဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော သဒ္ဒါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ဂန္ဓာယတနံ ဂါဏဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ရသာယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ဖုထဗ္ဗာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ သဒ္ဒါယတနံ ဂန္ဓာယတနံ ရသာယတနံ ဖုထဗ္ဗာယတနံ မနောဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ယံရူပံ နိဿယံ မနောဓာတု စ မနောဝိညာဏဓာတု စ ဝတ္တန္တိ တံ ရူပံ မနောဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော မနောဝိညာဏဓာတုယ တံ သဗ္ဗညုတဂါနိဿ ဓမ္မာနံ ကိဉ္စိကာလေ ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ကိဉ္စိကာလေန ပုရိသတာ ပစ္စေန ပစ္စယော ပစ္စာဇာတာ ပစ္စယောတိ ပစ္စာဇာတာ စိတ္တသေ သိက္ခာဓမ္မာ ပုရိသတဿ ဣမဿ ကာယဿ ပစ္စာဇာတာ ပစ္စေန ပစ္စယော အာသေဝန ပစ္စယောတိ ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မာ ပစ္စေမနံ ပစ္စေမနံ ကုသလနံ ဓမ္မာနံ အာသေဝန ပစ္စေန ပစ္စယော ပုရိမ ပုရိမ အကုသလဓမ္မာ ပစ္စေမနံ ပစ္စေမနံ အကုသလနံ ဓမ္မာနံ အာသေဝန ပစ္စေန ပစ္စယော ပုရိမ ပုရိမ ကိရိယာဗျာဂတဓမ္မာ ပစ္စေမနံ ပစ္စေမနံ ကိရိယာဗျာဂတနံ ဓမ္မာနံ အာသေဝန ပစ္စေန ပစ္စယော ကမ္မပစ္စယောတိ ကုသလ ကုသလ ကမ္မံ ဝိပါကာနံ ခန္ဓာနံ ကတတ္တာစ ရူပါနံ ကမ္မပစ္စေန ပစ္စယော စေတနာသံပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံသမုဋ္ဌာနနံ စ ရူပါနံ ကမ္မပစ္စေန ပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယောတိ ဝိပါက စတ္တာရော ခန္ဓာရူပိနော ညမညံ ဝိပါကပစ္စေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စယောတိ ကမလီကရော အာဟာရော ဣမဿ ကာယဿ အာဟာရပစ္စေန ပစ္စယော အရူပိနော အာဟာရသံပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံသမုဋ္ဌာနနံ စ ရူပါနံ အာဟာရပစ္စေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယောတိ စက္ခုန္ဒြိယ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနံ စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော သောတေန္ဒြိယံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနံ စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ဂါനേန္ဒြိယံ ဂါနဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနံ စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ဇိဝန္ဒြိယံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနံ စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ကာယေန္ဒြိယံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနံ စ ဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ရူပဇီဝိတေန္ဒြိယံ ကတတ္တာရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော အရူပိနော ဣန္ဒြိယသံပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံသမုဋ္ဌာနနံ စ ရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စေန ပစ္စယော ဇာနပစ္စယောတိ ဇာနေဂါဏီ ဇာနသံပယုတ္တကာနံ ဓမ္မာနံ တံသမုဋ္ဌာနနံ စ ရူပါနံ ဇာနပစ္စေန ပစ္စယော Maggapaccayo hoti, maggikāli maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānadesa rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti, rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacittikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayo nissammanantaraṇayoddhacittacittikā dhammā uppannānaṃ cittacittikaṇaṃ dhammānaṃ natthipaccayenna paccayo. Vigatapaccayo hoti sammanantaravigatacittācittikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacittikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayenna paccayo. Avigatapaccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayenna paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayenna paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayenna paccayo. Cittacittikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenna paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānissādamānā avigatapasena paccayo. Paccayaniṭṭhito, niṭṭhito. Yathā rakkhesu bodhāna thūrājāno dadhivimā, rājā rakkhatu dhammena attano vā majjapajjaṃ. Bodhāna siñcitita siṅghāṇakā နီလာသဖွယ် လင်းရောင်ကြွယ်ကြကုန်သော Thūrājāno mahāsamata ဗုဒ္ဓလောင်းလျာ စဖျားသည့် နရသနေ ကောင်းမြတ်သောမင်းတို့သည် Dhammena မင်းကျင့်တရား ဆယ်ပါးစုံလင် မင်းမြတ်တို့ကျင့်စဉ်ဖြင့် pajjaṃ တိုင်းသားပြည်သူရှင်လူများကို rakkhesu ရထား မိဘသဖွယ် မေတ္တာကြွယ်လျက် အမှန်တကယ် စောင့်ရှောက်ကြသကဲ့သို့ Tadeva ထိုမဟာသမတ ဗုဒ္ဓလောင်းလျာ စဖျားသည် နရသနေ ရှေးရှေးသော မင်းမြတ်တို့အတူသာလျှင် ရာဇာ ပြည်ထောင်စုသား သားချင်းများနှင့် တိုင်းသားပြည်သူများ ရှင်လူ ဤလူထုကို အုပ်ချုပ်သောမင်းသည် Dhammena မင်းကျင့်တရား ဆယ်ပါးစုံလင် မင်းမြတ်တို့ကျင့်စဉ်ဖြင့် attano မိမိ pajjaṃ ရေးဝ ချစ်လှစွာသော သမီးသားကဲ့သို့ rakkhesu စားဝတ်နေရေး အခြေအနေပေးအောင် ရှင်မေတ္တာကရုဏာဖြင့် ရှုခမသွေ ချီးမြှောက် စောင့်ရှောက်နိုင်ပါစေသတည်း။